tai lau whionga le whangalwhono mo le manoa. Ai au te lei wholau I siwa matangi, pe whātu tila lo waa, I le tawhi o le au ma le sau o le wasa. Pe au te whanga epu le vai whamalu o le lilo mai awa, mai o le mai, na tofu ola I Samoa e tofu ngalo tonga. Ai au te lei sopo I whai, le ala mango tongoto I le pai maa o le tui tonga, e mua no lalo masi I se maa. E whaingata Samoa le au mamala. O Samoa, ua uma ona tofi to wha. O le ala le au te whātu lau ai, I le paia o Samoa, paia I tama inga ma lātou tama. Le usonga pule matu mua I tu au ma lātaua, ainga I le tai ma le wā o whaunti. Ai mana tua I lo loto, o poto mo musu a lo tama, sa se eile no fua o lo I tu malo, o Lavea le tu po le lua. Pai mai ai na ua o matai, atali, o whewha ta lolo iai le suafa, awane ngalo na aami o ila mutu. Awa, la tona e tapasala, lea, lea inga o satunga, masapusi, masafe e. O maya se o tatou fuli le mase, ae langa le matofi, sei whaava noa le ala I le malau. Le anga ua paia ua mamalu le mauta, o le maota lama o le whautu ngā tangi a Samoa, o le maota o whapena o na lufi ai le rona ta mau ainga. Whapelea se tala Lavea, whātu lou le fio laua fionga I le Whawhonga Fetalai. A fio laua fionga I le Sui Gafaifomauga. Whātalofa foi, au iai le pale mia I tinga ngase I atu no mamau. O lo mai lunga penga ta whai langi. Talo sia I le rofa o le atua. Ia taulu, wawe se taimi, wafo sia lo malos. Toi taliu mai e whau au walawina. Whātu lou le fiola o fionga I le sui pale mia. Ai maise le kape neta. Ai maise o sui Ministerial lango. Whātu lou le fiola o fionga I le taitai o le tuangai. Le sui taitai e maise o sui mamalu. O le tau vaenga whau kufai. Whātu lou voi le fiola o fionga I le sao whapito. Sa tui matangi o le wale foe o Samoa. Ai maise o sui mamalu o le pale mene. O tau na whiriwhiria mai. I le whiringa le atu nuu wa mawai atu. Whātu lau whawhelo ai ma whātalofa. Whaururunga o matanga ruenga I fia. O le tātou malo. O tau a vai malima. A wā se manuia o Samoa. Whātalofa I lau sunga le whailau tusi o le whono. Sui whailau tusi ma le mamalu o le matanga ruenga o le whono. O te whātu lau le fio le fionga I le ama malu o le malo Samoa. Ma le masiofo. A fiofo I a fionga I sui. Whono sui tau fia mo lātou whaltua. A fio le whātu lau le fio le fionga I le whāmasinasili. Le Ministerial le whamasinonga whanua masuafa. Le matamaitai o le whamasinonga. Ma le sunga I le restala. O te whātu lau. I le tala sao, le tala lelei. Le afi fia ma le susua o whaururunga o ka le sia ke o siano I fia I Samoa. Ai maise o le lalo langi atoa. Ai maise o le au whai ngā luenga ngā lulue. O lo whano no manua wasa manuia o Samoa mo nei tai au marua.
malo le ngā lulue. E le whangaloina le tāpuinga o tātou motu i sasae. Le fiole kovana sili, o fiole kovana lutena, o fiole prestana le senate, le Malo Fetalai o Maoterua. Po ia lawa le awasu o marawai whanua, o whoa mai turangi o saole masale au mua, ma le lau niu na saelua. Whātu lou i lau mai mua whaafonga ma lau tāpuinga. Lau a fionga i le Malo Fetalai, no o mai leo se tala Lavea i lou tu malo. Le tu malo Gafaifomauga numero tasi. Tu lou le awhiwhia o sao whaa ma inga sao malak. Le lalatai o le pauniu ma le whasau. Lau tau whai le lio le tu, lau tau whai le tu la whale. O e na mua i malai o le matuanga tongi o le vai o le do whawhia. Ai ale nofo i tua inga ia sa fotu. Fio taito mo nalo. Tu sua inga sao malau. Lala tai o Fetalai ngai le tau asa. Ma le lau tina lau le lei. Fata lofa. Ila fionga ia patele petelo une. O le tamao le matanga ruenga. O le tamao le moto sa la fai. A fionga ti akono pasi. A fionga ti akono Cornelio marfaltua. Patalo fatu lau sunga tamato ina o le pulenga. Lau sunga tanielu marfaltua ya se atata. Lau sunga tau si mtanga luenga marfaltua. Lau sunga le pikopo marfaltua. A whape fo ya unga whapaya le atua. Patalo fatu la whengainga se unui manase. Lau sunga piula ma le whatua ya whai me tonu. Malo le ngā lulue. Malo le soifua manuia. O lau tau whanau no manui le atua. A wani nganga se tele na yatau anga inga le tu malo. Mo le atua ma lona fina ngalo. Lau tu malo hoe. Whawhetai. Whawhetai lau tau pule na tō. Leo au tula iai le mahota o Samoa. E whātau waa e le ato toa loutou au na. Au tau whiriwhiria. Wa mai loutou whātua tuanga i atea. E le ngalo yola. Ai loto tele Lavea. E tau ave au tau. I le tau whaa ma le whautau tanga. Awa o te ioe matali tonu. O tau la lango whatasi mau le whamoe moe. O maea le whainga palota. O le mea leo te mimita ai o tu malo. O le asa e umai le palota umama. Ni vaenga wha whai. O ile sui e tūlai e la lango le nuu. Le ana whalia e le asinga wau le mātou camp. Pawhetai o tu malo. O tau tula ia ma whatino o le moni o lo tau alofa. E le ma whai o na ngalo ia te au. Le a fionga i le whaipule, le tina ia whai malo kika a kaustaos. Sa tula i le no foa le tu malo i tau sanga i tele wa mawai atu. O le whau minga o lo suafa o whai malo toa. Malo toa. O malo tau. Tele ni atina ele lei. Tele ni mea tahua sa whatino ina i lau taimi. Ele ngalo lau au nanga. Anga le lei le tua. Au iai lau a fionga i whai ngā malo longa. E mana tua foi. Na iuso mo siau tua whawhine sa mātou tausini oile nei whamoe moe. Lau tō wha Lavea iu lai tu pai matuna fisa Lavea. Pape foi lau Fetalai ngā timu i a kopo timu. Ma le tua whawhine i a tu mele sua. Ia malo le tausini o. Pe ana whai atu a uma le paloka.
o mai tātou apogi whatasi ne no fōa o le tū malo tātou awe whatasi ina ia manuia sa fotu ma manasi e le whaangaloina tupu matamali whale upolu a whale tua batausi o sao au matamai tai o malosi o le tū malo o lo e mapapa au i o tunu mamau whawhetai lo tau tua ai tau malele o manuia sa fotu o manuia manase o na lo tau sao ta ua o manuia le tua ia te o tau e le ngalo le mawhtanga sa fotu i Australia i Sydney, Australia whawhetai lo tau wanga le lei Lavea ma Lavea Lavea epa ma Lavea ane pale se walunga whawhetai ai mai se o tupu matamali i mo o tau uma sa hanga le lei mai le mawhtanga sa fotu i New Zealand i lau awhionga pesta alo tabalelangi savea ai mai se foi o le tau mawhtanga whawhetai le hanga le lei whawhetai alofa mawhtanga sa fotu i Brisbane i Australia lau tau whale tula whale la vea whawaioli lau awhionga pesta Manila Wilson ai mai se mawhtanga atoa whawhetai o lau tau pule lea e le ngalo a fia i sona vau whamanuia le tua ia te o tau uma o no mai leo le whawhetai lau whionga le whongtelai e siau ainga lau whionga sao la vea tovi o lo he mpapa au New Zealand e mai se foi o na iau tina ma o tau uma lava whawhetai lo tau lango ino le whamoe moe ai mai se na iau ainga i Australia i uso matua whawhine ai mai se foi o lo ainga i Safotu le ainga o le Aufiro Smith ia whape foi lo ainga i Pouwha whawhetai Lavea ma Lavea tai lo tau whaiuso wau nei ia po ai tai au e le whangaloina le whawhetai na iau tina ina matua ia siona tapu ia whaiwa ai mai se iau tina mam o lo i sa fotu o lo tapu ai mai malau le lo sadio ma lo tapu ai mam ma lo tapu awe te pole sa ua i fono ai le misi le latu sa wa i asi oe amuli se whawhetai le tolua ma le whanau se o tolua e malo whawhetai han sa e tali pisi papa i preaulanga vale o le vasa hao ta pena le nei whamoe moe tele taimi sa langona i le leo le musu a esa e tua lalo ma ave i lea tua le ua tau manuia le whamoe moe whawhetai ia te oe se o tōrua te tasia se pei whatau neu se vai mori on nau whionga whawhetalai ona o mai lea o le whamtalanga i le talo whatau o le tupe o wholosia i le mamea whawhetai lau whionga le ministerial tupe le ofisa sili ma le mtanga luenga tupe malo le ngā lulue uti le taimi ai maofa mawa e le talo se leni wau tau whata oto e le tangi sa le launga Gafaifomauga a fua i sea o mai a futia o tea a le ua tu atu le poloketi o tau a auro tu malo mo tātou lima e lufi le tamau a inga o iai lau sao i a manuao i le lufi ina o le tamau a inga a le tātou malo o uma o na whale leia o malu marusa tolu a wala ngā lue lua wala ngā lue sa fotu ma la wala mangase a guak tau sa ngā na ua whatino le whale komiti fau a manase o moli
se ua pei o atunu I fafo le va kolokolo manase ma sa fotu I moli alu le la ta nei le palolo ua fai ai e vanga lau ta palolo I lalo moli ia ai o le ala lea ua tau le ai sei al matonu lau o fionga le fonga fetalai ua o ai malu sa ua o ai moto ngā luenga fatina uma I piliona le miliona le wala le vai mar fa le ingo le vai fa le onga I sa fotu fa le ia atoa fa le onga lua preschools lua primary schools o ia fa so al miliona wala le ia atoa ile to mana mia sa fotu manase ni tupe mai le mtanga luenga ayono ia mono mai a ua batuma le tu malo Malo Fetalai pa wao lea e leo pose lilo o le fale mai o le tu malo fale mai na fausia lava le nganga Gafaifomauga tolu lua ma le tasi a ua vaai ale a ona tumu pe pesi fa mai e le ofi mo mia sina fatele la titi o fale ma ia matulanga o vai la au pe on saunoni sui lau pe on Malo Fetalai ai mai Ministerial ana le matanga luenga o le si vaenga sa fatino ina le nei nu o le ma fai pule o sa fotu le fama mai ina o le matou fale mai sei tu lou ia fafo le fale ma le tino le fale Samoa atu se leni ala atu le tustupe al fon favae waluai pe tolu masina talo na tupu ai to tu wai le vai taofi ona o su elea masail o le tali na watu fai se lai sene fai pisinisi al fon favae la o fionga Malo Fetalai Ministerial soi fua maloloina na le tu watu ai o tau au tafa te whale tau wala sila ne ia whawhai ngofie mea Samoa ai maise o tātou malo lua o tau talanga e alai le tala whāti tau o tātou tupe lau a whionga I Ministerial ngā luenga tele o le vaenga lea ua iai le li titai o sa fotu e o whai asi na whale tonu mo mia lava ni tani ngāru sa whao mai le painga o tenei le tusi tālo sanga whamole lau a whionga o nau le foule tūlei maima sila ne iai ai ua manao mia se ngā luenga wawe whale leia manue le ta whea uma na ia inga o loo e ma pāpā au I le alatai tu atu iau tō au tafa Malo Fetalai pe ia na whai atu o nisi vaenga o isi mtanga luenga a maluru atu bea whapea o le ale o toi launga Lavea langa o le e whao ngā le tātou poloketi o le miliona whapea leo le mātou tala Malo Fetalai wa uma launga anga leile tua I lau whionga o lea fo ia te tari pisi papa wa pe au langa vale o le vasa e le whai ngofie ai e taofi pe ai I umai o rou walawina a wale na foa o Samoa whamanui ai le sui pāle mia le kāpenata whamanui a voi sui Ministerial teitai o le tuangai a be voi le sui teitai e whionga sa whapito ia masui mamalu uma o Prestene soi fua mai manuia Malo Fetalai ua lologo whaavātutu I le maota le saunoanga matangofie ngā Gafaifomauga tasi o laua whionga foi o le Ministerial langolango na tagaluega o duty le foi ua whaafofonga le itumālo ua e pa'i lava I tolotolo faitaulia ma tupuatausi o le itumālo whamālo tāpena I laua whionga ia whamanuia le atua I lo walawina